buongiorno buongiorno non sei bello ma ti dobbiamo la mazza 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 ma quanto te la vuoi via ma chi ti ha votato ti fa fare la pelluletta quando sei grafico si mangiava sempre ma non si mangia più Bettino si è sceso sei proprio la scumma prima si mangiava non si mangia più altrimenti vuoi mettere la testa per un coppia senza ora ma bello questa mazza mi dico è vero è vero è vero mazza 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 non proprio mazza questa gente che sa che i pezzi in colombi è merda questa è linda a fondo siccome è pacca straitta è un'esauta con la legge da becchia sono da un mio ma non è ma non vuole